Va ta dyondzisa rito. A humble man of God. Wanuna loyi Xikwembu xi nga hi nyika yena ka generation ya hina wa ku titsongahata wa ku rhandza Xikwembu wa ku tirhela Xikwembu a ri hansi ka umbrella ya full gospel ku nga ri mhaka ya denomination ntsena but for the body of Christ loko ka ha ri na munhu loyi a khomelaka ka vito ra kereke a nga se ponisiwa loko ka ha ri na munhu loyi a khomelaka ku u kumeka kwihi van'wana va kumeki kwihi a nga se tiva Xikwembu loko hi tela namuntlha ha swi tiva leswaku hi te hi ta sapota muti wa ka Makaku but we are representing the body of Christ hinkwerhu ka hina loko mi hi vona hi ri laha na leswi nga ta tirhisa swona papa Sole a va lo tsala hansi va ku ka memorial ya mina ni lava loyi hi Friday ni lava loyi hi Saturday ni lava loyi lo tsariwa hinkwerhu swi tlhela swi kotlana swi hi kuma hi nga ri committed hi leswi a va navela swona swi nga ku endlekeni mfundhisi Mashava nandza wa Xikwembu lava nga tata va ta hi nyika rito ra Xikwembu a nga kona munhu loyi a yingiselaka message wo fana na lowu mfundhisi Mashava va wu chumayelaka a famba a wu rivala timessages hinkwato leti mfundhisi Mashava ti dyondzisaka a yi ti rivali ni swi tiva kahle ku loko hi ri nkosini ka mavamba va chumayela hi yini loko hi ri kuya va chumayela hi yini He's a simple man of God la nga ta mi nyika rito leri u nga ta famba u ri tsundzuka minkarhi hinkwayo. Na kombela ka vandyangu, na kombela ka kereke, ka hinkwerhu ka hina na tiko, a hi tekeni rito leri ta hi horisa. Mfundhisi Mashava, platform hi leyi. Ni tala ku byela vanhu vo tala ni ku na vanhu lava nga loveriwa va nga chaveleriwangiki kahle. Mara loko va ya minkosini ya vanhu va kuma nchavelelo a nga ku hi loko ku ri nkosini wa ka vona. Ku na un'wana a nga ta namuntlha la a nga holanga kahle nkosini wa ka vona. Nkosi wa bishop a wu n'wi horisa. Ku na vanhu lava minkosini ya ka vona va nga byeriwa ku loko mutswari wa wena a fa vutomi byi herile. A va tiveni leswaku Xikwembu loko xi yima na ndyangu. Davhida ka Pisalema u ri ni ve lontsongo sweswi ni kurile. A ndzi se tshama ni vona Yehovha tshika munhu wo lulama na vana va yena va famba va kongomela swakudya. Mhani mfundhisi va ri papa vona va love va ri na 11 years mina papa mina va love ni ri na 3 years mara ni ngamula yin'wana ya kahle ngopfu namuntlha loko Yesu a fika ka wena u pfala leswiya swo n'wana sirha a ku endla n'wana wa Xikwembu lexi hanyaka va gap na vamakwavo va ta prospera swi ta famba kahle hi ta hlangana na vona vutomi bya vona byi ri ku hatimeni tende leri landzelaka mutini wa ka makwakwa i ra celebration ra ku seletela mihloti na ku twa ku vava I know him as a faithful God kombela hi tlakusa mavoko ya hina ma henhla hi khongela loko va karhi va ni axarela mfundhisi wa mina tala xikwembu xa mina hi vito ra Yesu na ku tiva u tlakukile u lulamile u tshembekile ndyangu hi lowu ka memorial ya namuntlha laha nandzu wa wena a swi twa a swi vona leswaku ndlela yena yi pfulekile mawaku lava loko va vitana kaya va pfumelaka va ku ina hi swona Khongela vamhani, hi khongela vana, hi khongela vatukulu, mufunengeti, mubyeleri, muhlayisi, mulweri, mukotisi, muendleli. Vana lava Xikwembu a va vone ka wena the author and the finisher of our faith. Va hlayise Xikwembu va tlakula ntshava leyi nga mahlweni ka vona siku rin'wana yi ta hundzuka rivala. I know you Almighty God ku Xikwembu lexi taka xi ta fiki emutini xi humelerisa Vanhu lava nga langutiwa hi tihlo ra ku languteriwa hansi, ku suka ka Gabriel ku fika ka lontsongo, na vamhani na hinkwavo vatukulu, hi vulavula ku funengetiwa ehansi ka voko ra wena. Hlayisani ndyangu lowu masiku mambirhi lama nga sala, lama ma nga ta endla leswaku ya hi ya veka na ku byala masalelwa ya mutswari wa hina. Vulavula leswa kahle, Moya lowo Kwetsima tindleveni na le moyeni ya vona. Loko va wisa, vulavula leswo saseka ka vona. Va endla va ku tiva tanihi Xikwembu, tanihi Tatana ka lava nga riki na vatatana. We stand tonight and we trust you as your servant is coming to give us your holy word. Rito leri a ri tshame timbilwini na le moyeni ya hina, ri hi endla kahle evitweni na matimba, vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Va yimbela risimu vagandzeri va hina hi axara nandza wa Xikwembu. Lava ku cheka n'wina mi operataka swa ti-generator na yini. It's quarter to 5 ingaku hi ta luza electricity hi 5 o'clock. Loko a swi pfumela a hi ta switcha hi ku hatlisa leswaku loko fika nkarhi luwa va nga yimi hi mhaka ya generator nga ka hi nga swi tivi. Yimbelelanyana katsongo hi amukela nandza wa Xikwembu va hi switchela ku generator yi va on ku rito ra Xikwembu ri nga disturbeki. Xikwembu xi hi katekisa. U tshembekile Yesu U tshembekile Yesu Masiku hinkwawo U tshembekile Yesu U tshembekile wena Yesu U tshembekile wena Hosi Masiku hinkwawo U tshembekile Yesu. The Lord. Okay, a ni lava ku pfa ni xeweta vanhu loko va lunghisa. Yeah. Okay. Swi tshamisekile ni lava ku pfa ni xeweta vanhu. Amen. Amen. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Na swi tiva ku laha se ni nga yima kona se ni yimi ka position liya ya ku n'wi vekeni la tihisaka hi mhaka ya ku se vanhu va karhele i khale naswona ni chumayela hala ku heteleleni se a ni ta ku lehisani mbilu hi vito ra Yesu aleluya Amen. Ah, ku sukusela ni sungule ku dyondzisa rito ni ni ya dyondza ku loko munhu a lehisa ka tindhawu ta so vanhu va zonda se a ni nga mi onheli nkarhi wa n'wina aleluya va to ka va nga ku byeli mara va zonda vanhu loko u lehisa ngopfu swi tlula mpimo Mo ni xeweta Bishop Malumani na malandza ya Xikwembu hinkwawo lama nga kona tibishopo ta hina hosi a yi hi pfuni hi katekisa mufundhisi Manganyambo malandza ya Xikwembu vadyondzisi swirho hinkwaswo hi ku angarhela a mi xeweta hi vito ra Yesu amen Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa xikan'we na ndyangu wa ka makwavo amen i ku mi xeweta hi ndlela leyi na ku vula leswaku bishop wa hina bishop makwakwa a ku ri lidara ya matiyiso ya matimba hi ndlela yina a swi olovi ka vafundhisi ha swi tiva ku u ri mufundhisi u tlhela u producer mufundhisi a swi olovi mara ku produce pastor Gab laya se mi nga vona ku leadership ya vona yi a yi ri na matimba swinene loko munhu a ri nandza wa hosi a tsandzeka ku producer malandza man'wani ma hosi eh se va sungula ku questiona leadership ya yena ku hi leya njhani ntirho wa Xikwembu wa ha ta kota ku ya emahlweni na se hi khensa hosi swinene hikuva leadership ya vona a yi ri na matimba hi vito ra matimba ra Yesu amen Amen. God bless you so much mo ni lava ku ya dyondzisa rito ra Xikwembu va swi vulini Bishop Malumani ku a no yima haleno njhe vo yo suka va tsali hi voxe ku ni ta ni ta dyondzisa mina haleno va vula na vito ra mina na xivongo va ku ni lava loyi a va a ta dyondzisa se a ni yo titisa haleno aleluya a yini a ritweni ra xikwembu mi nga ni hlamali ni tala ku vula loko ni lava ku dyondzisa rito ra xikwembu ku vanhu a va ni langusi va hlamala va heta ku hi kota ku ya a ritweni ra xikwembu amen eh loko mi vona nyana misisi nge ya sukanyana Eh, na mina vi na problem nyana ku why enge se ya hela misisi ivi ni endla research ku problem i yini ku ngo ta pandla la nhlokweni se ni ya ni ya kuma ku is because I have possessed no follicle appendages on the cutaneous apex of my cranial structure anterior to the sagittal suture where my follicle appendages do habitually germinate se hi yona mhaka leyi ni nga yi kuma yeleyo na tshemba ku mi nge he vi na problem mi swi twini musi For I have possessed no follicle appendages on the cutaneous apex of my cranial structure, anterior to the sagittal suture, where my follicle appendages do habitually germinate. Se hi yona mhaka yeleyo ni nga ha za ni ya mahlweni mi yi twini. A hi yeni eritweni ra Xikwembu. Vatswari va mina mi xewetiwile hi vito ra matimba ra Yesu. Eka John chapter number 11 eka verse number 3 The Bible says hi leyi ni nga na yona la yi ku so the sisters sent word to Jesus. Lord, the one you love is ill. Hi hlayeleni yona hi Xitsonga, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Praise the Lord. Loko mi ri na yona hi Xitsonga mi nga hi hlayela yona hi ku hatlisa. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Yi hlayeka hi ndlela leyi. Aha. Hiloko vamakwerhu va xisati va rhumela rito eka yena va ku, Hosi, munghana wa wena la rhandzekaka wa vabya. Aleluya! Eyi, Hosi, munghana wa wena la rhandzekaka wa vabya. Va ka hina lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge vana munghana wa Xikwembu. Hey. Xana munhu wa va munghana wa Xikwembu? Yes, mi ta swi twa kwala namuntlha. Vana munghana wa Xikwembu. U zamile ku va munghana wa vanhu ka misava leyi, mara va ku vavisi ngopfu. Van'wani va ha famba va vulavula na hi wena va ku vulavula ku biha ene loko u zama ku humelela hi vo va rhangaka va ku jelazela. Vana munghana na Xikwembu. Vana munghana na Xikwembu. Loko mi endla sweswo mi ta ni nyanyisa. Play something soft. Amen. Va ka hina laha hi hlayeke kona hi twa hi ta Lazarus loyi a ri munghana wa Yesu. Mawaku ku va munghana wa Yesu, ku va munghana wa Xikwembu. Se ku ba karhi a vabya, vasesi wa yena va yisa hungu aka Yesu va ku, Munghana wa wena Lazarus loyi u n'wi rhandzaka wa vabya. Mara Yesu Kreste a ku, A byisi ku feni vuvabyi byebyo. Va nga swi twisisi. Yesu a nga yi a ya pfuxela muvabyi. Swa vava loko a ku ri mina u ri karhi u vabya kumbe u ri membara ya mina ni ngati loko u vabya na kereke a wu ta tshika. Yesu a nga yi a ya pfuxela muvabyi Lazarus a kondza a hundza misaveni. Loko a hundza misaveni Lazarus, Yesu a ya endzhaku ka loko se swi teki na masiku manharhu. Loko a fika, ve ri, Loko ingi a wu ri kona, ingi Lazarus makwerhu a nga fanga. A ku, Mi n'wi veki kwihi? Va famba, a ku, Pfulani ribye. Loko va pfula, a ku, Lazarus, huma. Lazarus a pfuka. Se ni ya ni ya dyondza ku evuton'wini lebyi va ka hina ku na leswi vanhu hi swi kotaka na leswi kotiwaka hi Xikwembu. Mhaka yo pfula ribye a ku ri levhele ya vanhu, a yi kotiwa hi vanhu. Mara mhaka yo pfuxa Lazarus i ya Xikwembu. Ende ni ya ni ya dyondza mhaka ya leswaku hi nga lahla ntsumbu wa munhu ka misava leyi, mara moya wa yena wa pfuka wu tlhela wu hanya nakambe ku ya emahlweni. Loko munhu a ri munghana wa Xikwembu a nga fi o etlela, hi ku wa pfuxiwa hi matimba ya malowo kwetsima. Abrahama a ri munghana wa Xikwembu. Loko xi lava ku herisa Sadoma, xi ku, Xana ni nga civela munghana wa mina Abrahama swilo leswi na? Na n'wi byela. Abrahama a ri munghana wa Xikwembu. Muxe a ri munghana wa Xikwembu. Yi ri Muxe na Xikwembu a va vulavula va langusanile, face to face. Vuxaka bya vona byi ri na matimba ngopfu. Davhida a ri munghana wa Xikwembu, a ri wa mbilu ya Xikwembu. No mi nyika swikombiso. Vo Petro, vo James na vo John a va ri vanghana va Xikwembu. John loyi a nga tsala buku leyi i Johana muapostola, wun'wana wa vanghana va Yesu, loyi loko va tshamile a pfumeleriwa na ku khigetela xifuva xa Yesu Kreste. John loyi hi yena a nga tsala na papila ro sungula na ra vumbirhi na ra vunharhu. Hi yena a nga ya a ya goga hi ku tsala na buku ya Revelation. Va n'wi xokoli matihlo ya nyama, mara ma ximoya a va nga ma xokolangi. Buku ya Hlavutelo yi tsariwe hi munhu loyi a va n'wi susi matihlo ya nyama, mara ma ximoya a ma nga sukangi. John loyi a ri munghana wa Xikwembu. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. I'm about to finish. Hallelujah. Va ka hina vana munghana wa Xikwembu. Hi mhaka ya ku hi na tinxaka ta vanghana. Muxaka wo sungula wa vanghana hi na ti-consumers friends. Ku na vanghana lava taka vuton'wini bya wena va ka va tela ku dya, va tela leswi u nga na swona. Hey, ku na ti-consumer a hi ngo ku na ti-consumers friends. Va langusi kwalano u ku a wu wun'wana wa ti-consumers friends na? Va ka hina van'wana i vanghana va n'wina hi ku ma tirha. Van'wana i vanghana va n'wina hi ku ka n'wina ku na mali. Van'wana i vanghana va n'wina hi ku wa ha ri na swa kahle. Loko swi hela va ku hlakatela mpahla na tintanghu. ku tsutsuma. Ku na ti-consumers friends, ku na vanghana lava telaka ku dya, vanghana vo fana na vanghana va a prodigal son. Jaha leriya ra vusopfa ri ri na mali, ri ya tshama matikweni ma le handle, ri dya kahle, ri dya hotela, va ri hungela moya, ri va na vanghana va xinuna na va xisati. Ni vona ingaku tele vanghana va xisati, hikuva xisati vanghana hi vona vo kota no dya mali. Va swi kota ku dya mali. Loko u lava ku dyeriwa mali, vana na vanghana va xisati va na nyiko yo dya mali. Haleluya! Yi ri vanghana lava hinkwavo va dya mali ya jaha leri yi hela. A za a navela ku dya na tinguluve, a sala a nga ha ri hava munhu wo n'wi pfuna. Ni lava ku heta i ti-consumers friends teto. Ni vona ku mi jahini a mi ta twa to tala no swi tsemakanya. Kasi va ka hina hi na number 2 hi na ti-dream killers friends. Lava i vanghana lava taka evuton'wini bya wena va tela ku dlaya norho. A nga suki ekusuhi na wena norho wu nge se fa. Loko a ku vona ku u na vision, u va la kusuhi na wena vision ya wena ya ku dyondza xikolo yi za yi fa. Vision ya wena ya ku hlayisa vatswari yi za yi fa. Xivono xa wena xa kahle xi za xi fa. I ti-dream killers friends. Lava i vanghana va ku fana na Hosi Heroda. U ri, Fambani mi ya vona Yesu. Loko mi heta ku n'wi gandzela, n'wina titlhari ta le vuxeni, vuyani hi haleno, na mina ni lava ku ya n'wi gandzela. Mara Rito ra Xikwembu ri ri, Wa hemba, a lava ku ya dlaya n'wana. Heroda hi wun'wana wa ti-dream killers friends. Va languseni kwalano mi ku a mi weli ka tona ti-dream killers na? Vantshwa kona mi le nghozini. A endla inge wa ku rhandza loko a za a ku nyika xin'wanana a vhe a tsutsuma, u sala u kayakaya na xona, yena a kaya mahlweni na tidyondzo, a ku dlayeli norho wa wena. Heyi, ku na ti-dream killers, ku na lavo tala ku dlaya norho. Milorho ya vatswari namuntlha yi file. Milorho ya vaakatiko yi file hi vanhu lava a va va vitana ku i vanghana. Va va dlele milorho ya vona. I ti-dream killers. Vanhu lava va dangerous ngopfu. U fanele u langusa ku va na munghana wa njhani. Yi ri Mariya a tihlanganisa na Elizabeth. Mariya a tiki Yesu Kreste, Elizabeth a tiki Johana Mukhuvuri. Yi ri loko va hlangana, hi ku a va ri na vision yo fana vanhu lava. Yi ri vana lava a va ri ndzeni ka vona va sungula ku raharaha va xewetana. Vutisa loyi a nga le kusuhani u ku wa raharaha n'wana wa wena kwalano u nga kona na? Ku na connection exikarhi ka mina na wena na? Haleluya! Hey, ku na ti-dream killers. Vanhu lava dangerous ngopfu. Ayayayayayayaya. Vana munghana na Xikwembu. Vana munghana na Xikwembu. Ku na vanghana, vona vanghana lava. Vona va ta evuton'wini bya wena ingaku i marhavi. I marhavi. Se vona lava dangerous hi ku loko va suka vuton'wini bya wena vo phatluka kunene. Ku u sala u hola njhani a va ha ri na mhaka na swona. Va phatluka u sala u ri wexe u ri karhi u twa ku vava. Hi lava va taku tanihi marhavi valava. Vanghana van'wana va ta tanihi ti-crushes. Ti-crushes to tela ku ku pfuna loko wa ha khwita, loko marhambu ma hlangana ta tlhela ti ye tlhelela xibedhlele. U nge fambi hi ti-crushes hambiloko marhambu ma hlanganile. Se ku na vanhu lava taka tanihi ti-crushes, loko va vona u kuma ntirho va ku tsutsuma va ku jelazela. Loko va vona u sungula ku maka va tsutsuma va ku jelazela. Loko va vona swa kahle, hey, a va nga ku tlakusi evuton'wini hi mhaka ya ku vanhu lava hayi a hi lava vo lava ku humelela, va ti tanihi ti-crushes. Va languseni kwalano. Mi ngo n'wina mu munghana wa njhani? Ah, tlhelani va vutisa mi ku n'wina mu munghana wa njhani? Haleluya! Twanani mhaka leyiwani, mara ku na munghana wo hetelela loyi ku nga Yesu. Lexi i Xikwembu. Xiyimo xa Lazarus a xa ha ri kahle. Mara Yesu a tshunela ku rhanga va ndyangu va ku swa endleka se a borini a ri karhi a nuha. Yesu a ku, Ni ya hambi xiyimo xi nga ha ri kahle. Va ka hina ni kona ku ta vula leswaku Yesu Kreste loyi u ta mi tshinelela na loko xiyimo xi nga ha ri kahle. Vanghana lavo tala va nga tsutsuma, ti-consumers friends ti nga tsutsuma, ti-green killers ti nga tsutsuma, lavaya na lavaya va nga tsutsuma, mara Yesu ntsena, khonani yanga yone yone ndi Yesu a ti pfunaho. I Yesu ntsena munghana wa matimba a nge mi sukeli. Andzeni ka swiyimo u kona, andzeni ka ku tikeriwa u kona, andzeni ka kosi u kona, andzeni ka ku rila u kona, hinkwako u kona. Va ndyangu wa ka Makwakwa, mina munghana, munghana loyi i munghana loyi a nga cinciki. I munghana wa matimba loyi a nga ta ka a nga mi khomisi hi tingana. Vana munghana wa Xikwembu, a xi nga ku sukeli. U nge twi ku Xikwembu xi ku hlelini kwihi. I munghana wa matimba. A swi hi maminti ya hina. Mhaka leyi a ni yi tiyisa laha hi ku hlohloteriwa hi Moya lowo Kwetsima hileswaku va ka makwakwa a mi salangi mi ri n'wexe mi sele na munghana ku nga xikwembu munghana loyi mi nga kombiwa yena hi bishop makwako aleluya na swi tsundzuka mativa bishop makwakwa ni ritsongo ni ritsongo swinene ni ri bible school na ha ri na mafulufulu ya bible school va khome kosi ka makuleke va ni nyika xilotho ku ni chumayela no ni tiva va ni tivi ni dyondzisa ni swi vona kasi ve le ku investeni ku siku rin'wana u ta ta u ta dyondzisa na le kosini wa mina va ka hina hi suka mavokweni ya vona bixopo va hi kurisile ku na munghana loyi mi nga sala na yena ku nga xikwembu xa matimba mutshwa wa mina u nga va u ri na vanghana lava u twaku ingaku vanghana Ku na Yesu, loko u nge si amukela Yesu a wu se va na munghana wa ntiyiso. Tikumeli Yesu u va na munghana wa mapela n'wananga, swi ta ku fambela kahle matlhelo hinkwawo. Vatswari hina hi nga kona haleno hi nge si amukelaku Yesu tanihi Hosi na Muponisi, a hi tikumeleni munghana. Mindyangu ya hina yi xota munghana ku nga Xikwembu. Munghana loyi u na matimba, a nga monyamonyi. A nga solasoli, a nga tsan'wi, a nga tekeli swilo hansi, a nga nyenyi vanhu. Munghana loyi u na rirhandzu. Bishop Malumani, tanani mi ta hi endlela xikhongelo, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Mi songasonga hi vito ra matimba ra Yesu. Yesu wa swi tiva hinkwaswo wa hina fambisana hi masiku ukwihina ukwihina fanaka You stick more closer than a brother. Loko wena u fika ku na vutomi ku na ku cinca. U va hlamula Martha na Mariya ku I'm the resurrection and life. A no pfuxa ntsena ni tlhela ni siya vutomi. Ndyangu lowu wu hlayise Xikwembu. Khensa rito ra wena leswaku hi wena munghana wa ntiyiso. Ku tlula vanghana lava talaka ku hi vavisa na ku hi siya hi ri na maphokolo. Khensa rito ra wena ra ku tshembeka. Ha ku tiva tanihi Musamariya wa musa. Loko muprista na Mulevhi va papalata, wena u fika u rhwala xiyimo. Rhwalela ndyangu lowu. Yima na vona u va tshembekela na le nkarhini lowu. Na un'wana la nga ku twa namuntlha a nga vavisiwa hi vanghana va misava leyi, a va yime va tshemba wena tanihi Xikwembu xa ku tshembeka. Khensile Xikwembu, katekisani nandza wa n'wina loyi mi n'wi tirhiseke eka madyambu ya namuntlha. Katekisani na ndyangu lowu. Eka ti-preparations leti nga salela ndzhaku hinkwaswo swa vona swi famba kahle. Hinkwerhu ka hina hi huma la timbilwini ta hina hi ku langile tanihi munghana wa ntiyiso. Ha ku khensa evitweni ra matimba vito ra Hosi ya Yesu Kreste. A hi beleni mavoko hi khensa Xikwembu hinkwerhu ka hina. Loko hi heta ku twa rito ra Xikwembu van'wani va lo yima laya hi lava ku teka minyikelo hi lava ku katekisa ndyangu lowu ha swi tiva leswaku nkosi a wu olovi mara loko ri na vanhu vo fana na mina na n'wina lava twisisaka loko ri bishop hakunene a hi va rhandza hi rhandza na vana va vona na ndyangu wa vona a hi endleni swin'wana leswi loko hi fambile mundzuku va nga ta sala va tsutsuma va pheca laya na laya ku ri swa vona swi famba kahle yeleyo u nga na yona yi ta va pfuna ku ntirho wu famba kahle yi ta xava mati yi ta xava baphanya yi ta endla leswaku vayeni va mundzuku va gap va kumeka ngopfu exilungwini vanghana va vona na kereke yi tata va lava accommodation va lava swakudya hinkwerhu ka hina hi swi endleni hi rirhandzu na hi ku twisisa na ku komba maturity khensa xikwembu ku va gezi ri hi twerile hi kota ku hetisa ntirho lowu ni ta kombela van'wani vambirhi va ta va ta hi pfuna mina ni ta khoma lexin'wana xa vunharhu sorry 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 n'wana mina so khoma leya mina yi nga na mali ni pfurile ndichi kokwani makama mi la khomanyana n'wi swi nga mi xoki loko no ku khoma n'wana wa mina kokwani makamba ya hi mali ya sesi u va na ntoto wa mali u na ntoto wa mali praise the lord wena mi ta khoma hala mina ni ta khoma la xikarhi la ni ta kombela ku karhata va sukele a ni lave mhani a ni lave mhani get va ku ixi va yimbele kahle ngopfu va balekele kwihi va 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 kombeleni va ta va kombeleni va ta ni lava hi ta hi ta nyikela n'wana n'wana yaleyo u nga na yona ni kombela ku nga vi na lowo teka cinci kona munhu a nga ta ku nyika 50 rand a ti cincela 20 rand kombela mi nga teki cinci mama ni kombela mi teka mike leyi mi yimbelela nyana ku ku ta va na ntoto wa mali hi la ku siya mali ya kahle la tekani leya mina mike la tekani leyi.